Bueno, señores, Pulsar 180. El cliente manifestaba un leve ruidito. Vean lo que quedó el ruidito, vean. Miren esta guía de cadenilla totalmente destrozada, miren ahí. Aparte de eso, la carcasa, vea. La carcasa está limada acá arriba. Vamos a ver si por acá se ve. Bueno, no se ve, pero esa carcasita sería mejor arreglarla. Bomba de lubricación. Por aquí está. Miren, vea, ya estaba prácticamente tapado los conductos, vean. Ya esta moto si lubricara de milagro, miren ahí, vean. ¿Sí? Y cuando bajamos solo tenía esta guía. La otra que va en este lado de aquí, acá, dale, ¿dónde está? Dale acá. Entonces, vean lo que quedó, un leve ruidito de cadenilla, vean.